Nyanza na Boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sano na ibire inye wikere ugose ututarire ase chiabisi chito ichuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikurwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So nakito kero montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids ande twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Ubiyake gima omwanchi omuliya wegeta seni kia Ndizi TV ne magoro bengi na ende tokumerana ase omurubiriga ase tokukumanya amange unatokoleterwa na Dr. Kena Moses korwa ase e clinic ya World Fit Clinic nigo agotosemia amange gwetera amarwaire naki agocha ase emibere yaito nchera kichiri turanyara ko batogwetanga nabo igombi manyereri kibiro ranyara ko gokorigereria nabo kumanyanga no bwate oburoire Taigo mancho muligeria ikaransa oike litkolia rero muna toko chukukwana daktari rero tokukwana borere bwa diabetes ngwari gani mancho muligeria kegima elindonye kubwate iboli rindelionsi onyare gutuma ujumbe yago enge gwetera ase na mbere gabo ase screen yago naboigo asense moye mitandao nabagotonyara gwetera Facebook gwetera Ndizi TV News Digital naboigo asense moye YouTube nabagotonyara gwetera Ndizi TV News asense moye website nabagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke igomwanchi muri tuma ujumbe yago nyakobwate iboli rindeliensi chinga kitoko kuonera oborere bwa diabetes daktari na chigotorera oborere obuyigamburo ireki na kibogo cha somo beroito mbimageneri kibiri okoligereri kwa manyanga no bwate oborere obwe gona mange toko chigwesemia litkolia rero elitaria ne Frida Kerubo ngo kwaliga kegima elinde toimanye amange karibu sana daktari. Asante sana Miss Kerubo. Editoria nen Dr. Moses Kenon Zarigo, ngurwa senya gitari ya World Fit. World Fit Health Center, Otorega Busongo, ase nyumba ya Uhuru Plaza, egoroba ya gatatu, erumu 307. Karibu sana. Asante sana daktari. Bono daktari umetuma nchumurige na babere kagutoma ujumbe yaye. Agotebanga ndi bono daktari ocho gukwanira oborere bwa diabetes. Igomba ganyerete kigima bemanyia mange gwetera oborere bwo. Kore ndi daktari togochaka kigima. Diabetes mboroire kyobo. Diabetes ekeruko umuntu nabotorwe kuru gusatebunga nabuga turirwa diabetes ekineke nyamorero gesongo se eruga y'ubunyagitari lakini emina tinge sukari ya yeso umubere usese samanyinga ya chire igoro esukari ya manyinga karo ya chire igoro wetani kiwango kerengo kirieta kire ibone togotanga umuntu nyururu wa diabetes so ekerenge kia kyuburiro bw'esukari nkereki
ese sukari esa manyinga esa manyinga wente gutwara esukari ekurunga 3.5 to around 6.5 millimole per liter ene sukari engia 3.5 to 6.7 millimole per liter lakini wone kere sukari etanili ya chile 7 8 9 abantu baja konyolera 20 something abantu baja konyoleka gupimwe machine yali kanga high nga yanti kunyara kumanya irengere ere igoro saidi etanitie kerengo zaidi eyibone sukari yege yesukari yembeso mubiro mwanya bantu tigante byo mwancho muligelinga esukari ikintu toko sukari gose glucose negento kyamane so mubiro mwanya bantu esukari nerego konya obongo gokore gas obe tu twale sukari eso mubiro ogo munabonera nse ya 3 emitinga mubiro toko kora gas yani ki cells eso mubiro ki cells eso mubiro nkitagete sukari egere chikore gas buronge igo munabona uri obongo na boko nyi sukari eso bonge igo muno kolengera ni sukari yogotumia lakini sukari ite wasagwetani ke wangu kelinya saa begete 6.7 millimole per liter egwetani abona onkoberembe egwetani abona ukolentera marwaire egwetani abongo chikosalire binte bingeso mubiro mwanya bantu ine otokurukanga umuntu nabwo tuburire bwesukari kerokende daktari wakwanire esukari ngwetani erekerengo kerokende ereira na nsite ike kerengo keli keganirirende eira ne nandense emingatinga umubiro go useki seri cya wonjito chikonyora sukari ikitakete chikorere gas igo to gutwala energy bongo bwago abande mbaro kuyubabwa tengende nga hypoglycemic coma yani ngekere sukari erense saidi pako monto owa muno lyo kwete taliko nyara kuyunga na taliko respond with the environment so that's what we call hypoglycemic coma sukari ebetebo kendike kera kolekane so mubiro so sukari egendense mbobe nanu nago tebyegende igoro saidi narombobe wekebe kibono kenya sate atebetebe so ntubwate ki type bere cy'ubururu bwe sukari ntubwate sukari y'abana bake abana bake ekorokunga juvenile diabetes yani wantu bakonyore sukari bale myaka 30 go chance eyo ekorokunga juvenile diabetes ama type 1 nandi litalinde insulin dependent diabetes insulin dependent nga to komenya bugima bwago utaliko insulin bakonya kuibita insulin maisha yako yote sasa inaitwa insulin dependent what it means nga yani pancreas yeli yago waliungu you know tokurukanga pancreas liego produce insulin ebintu biri bikorus insulin yeso mubere byakure byerere kisari kiri cyakure kabisa we call the beta cells of lung and the beta cells gosenga insulate of Langerhans kiseri gichikorus insulin cyakure pi bono what it means mwana oyo goso muntu obwate juvenile diabetes taliko nyara go produce any insulin insulin yago produce is so insignificant lakini bono ntubwate diabetes y'abantu abanene emyaka 40 go chigoro ibone kunga diabetes y'abantu abanene nanto kunyirukanga non-insulin dependent non-insulin dependent ngentemina talilas mumuntu ebite sindani talilas mumuntu ebite insulin nabara amenye ataliko ebita insulin because what it means nge pancreas yeri yaye nkorusiere insulin ngo produce ile insulin unfortunately omubero wangire koyigwera machiko ya insulin insulin gasiane ya neri insulin is a pump ego pump esukari koruwe sa manyinga eire seki cells ime egere chiko tumeka esedi chiko tumeka lakini bone keroko nyongo mubere ngo produce ile insulin unfortunately mubere chiseli chiangire koiwera machiko ya insulin chiangire koire sukari ese chiko tumia chiakanire then that is now what na kyokora abantu abagutwarira insulin abande abantu abanene bagutwara uburiro bw'esukari esababu
nga yani umubiri obo oangire koigwera amachiko ya insulin. So igondo bwaki type ubere ane ntubwateye ndi mnabone kurukunga you know gestational diabetes ibya basubati babwatira neti basubati babwatira neti nabora nyore insulin kwende sukari yabe kogenda iguru okobenga kiri babwatira neti so yarukunga you know gestational diabetes lakini naro it's a warning sign umuntu bwatege ntumuneke it's a warning sign nga ekero bwat gestational diabetes in future nabura nyogo konyoro buri sukari so be careful that's what it means you know yes Vyake gima umwanchi umuriria nigo togendete gusanganira Dr. Kena Moses mnagendete gutoerera iguru y'uburire bwa diabetes. Daktari gwakwa nirenga ntubwate type 1 eyere insulin ande ngwate banga mbororo bwa non insulin. Kuri ndo mwanchi umuriria natete komanya. Kero bwate type 1 ne kine na endo chigotwara non insulin. Wose kero bwate non insulin no bonga no ye insulin no bonga. Itwate vaiga nkoinyori miskerubo type 1 eliya abana ekorokunga insulin dependent nga banu muntu dego mwana uri dali kunyara korus insulin yende yonse bono we kabe to insulin maisha yake yote and let me say this abana bari abake bagutwara uburere bw'isukari minute nga ekinga yayo mubere iyashi obunyamazi don't joke no bunyamazi bwago obunyamazi obugonchokere bogende boite the beta cells yigo produce insulin nalibona kwa makonya diabetes igo burire abana bari abakaba bwato burire bwa diabetes nande bakurukunga iba bono diabetes ko nga autoimmune disease izinga ne kinga yo mubere ya kitega ita the pancreas yawo tigante ibyo bari batugireti nande baraba subati ekaro konyoro umwana ngote bibore ngo ndole antenatal clinic watebuga umwana oyo tobase ko mwandagerende yonse mogonki ama orobere rweka exclusively tobase ko mwakende yonse emetingi sita lakini miskerubo kwanyoro umwana bona iga waja gotanga o timbu atimabere tayo waja ko mwa machi timbu atimabere tayo waja ko mwa mabere yengombe ekero ko mwana ugendagera atara ikemetingi sita minute nyenchire yayo koragera tera twara bonyamasi bora bunendagereri osendagereri buya boire buro mubereme bonekero ko mwana moke endagera atara ikinga kiyokori umuberoye na bora develop what you call autoimmunity ekinga yo mubere cyake goito muberoye because na wakora magoso so what I'm saying is this balimu ko kikonyora abana okonyora umwana mugonke metenyi sitamanya gitari mu wotebi tose konyora uburo yeah byake gima omwanchi umurigire nigo togendete gusanganira Dr. Kena Moses kurasi clinic ya World Fit Clinic asagendete kutumanya amange igoro y'uburire bwa diabetes nabwo tutomera ujumbe yago wetera asina mbere gabwa screen yago nabwo chinsemo chichi mitandao nabwo tonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook nabwo asensemo ya YouTube na bagotonyara wetera Ndizi TV News bono daktari wakwanire igoro y'uburire bwa diabetes na ndo watatebidi chi types cha diabetes kore ndo mwanchi umuliya natete kumanya nna kibono uburire bwo cyaso mubere aya asante uburire bwo cyako bakisaba bukira bibere gusisatu esababu entanga nagotebiri nebye kero umubere ogo bare resistance ama oriented resistance to insulin onyo umubere ogo turi wasikinje chiseli cyago umubere nkiri koigwera amachiko ya insulin nga rusi sukari yesa manyinga ila aso umubere so what happens kwa mfano cyatolegereri umuntu uragire ndagira bono iga ekero kwa lire ndagira usine cyaye kwabeke sukari minute sukari yakaro ngoso ire samanyingago bwango ego so samanyingago esukari iringo etanire kewango kirieta keire onyolenga yaikire 8 even to 9 ngo umuntu aragire kegima na sukari yakwa baka 9 wose 8 so nkiyo cyokolekana
pancreas ye kuchiko ekomanya ngesukari ya chire nyinge omubiri otebye pancreas nga produce a lot of more insulin. Insulin yaba produce tie nyinge esukari ya kukurwe sa manyinga yagenda into the cells. You see now, that's what normally happen. So ekero wantu atebero bwate insulin resistance ni linga pancreas yago nkurusiere insulin nanya kurusi insulin nyinge egere yake esukari yegende esa manyinga esukari yegende se cells lakini bono cell chianga bono esukari ya tigara kobe nyinge esa manyinga. So what happened? Esukari ya tigara kobe nyinge. Number 1, onye sukari gutigara kobe nyinge esa manyinga teligo chikogenda into the cells. So what happened? Omubiri nando ujaga go produce a lot of sugar. Kagera kiseli jiri nakote omubiri ongaki ntubwate sukari utaga to sukari. Omubiri ochaka go produce more insulin. Amafuta ali kwa bwate so omubiri achaka kobunu egerabe sukari. So when omubiri obere resistant to insulin minute sukari nyingi nando ujaga ko produce so omubiri. Number 2, insulin ngochire ko produce nyingi saidi. Oje onye insulin yo ko produce nyingi saidi narongo chikolentero bokongu munabona kwa mfano abantu bali bakunya kolie ndagere bwate esukari nyingi ose carbohydrate nyingi munabona kera abantu bali ko bakuri kuma za nyingi umuntu bumwe olio mochere za nyingi olio ndagere bwate a lot of sugar. Minatinga omubiri go kunya ko produce insulin nyingi sobonge kila wakati na ekere insulin nyako produce tie nyingi ngocha kukolenterera diabetes. High production of insulin inaleta ugonjwa wa sukari. So tagita geringa ntokoli endagire nyingi limo paka sukari yagenda ngo ntubone nini yande sukari insulin ere kogera onyorotua onorake igonole igonere korosi amafuta somobiri. So insulin resistance yale ntoburire bwa diabetes. Ntubone nini egento kendigia kabere ko ntoburire bwa diabetes ne keringa onye pancreas yago terigo produce enough insulin. Onye pancreas if the insulet of Langerhans nchirigo produce enough insulin then what happen ngaki bono onye insulin terigo so esa manyinga gentonke yogo chikumuke sukari ko esa manyinga kaire into the cells. So esukari yabe nyingi esa manyinga. So I'm talking about insulin resistance and I've talked about korichi ndagira chibwate carbohydrates nyingi chinyinge korenta around whatever lack of production of insulin nekererense ase pancreas bono tiganda gotebia ntukite. So tiganda tebia abarigiringa nti keragere insulin yagebe produce ndagera keragere insulin yagebe produce nyingi nambe yemo onye gukuri carbohydrate yesobonge ndagera liebwate sukari yesobonge obukuma endagera munabono esukari endagere bwato mochere endagere bwate sukari nyingi ekero kuri endagere ye nkogerera insulin yebe igoro egento giya kabere ekolento burire ekolenta insulin yebe produce nyingi proteins. Protein ni bintu munabona nyama chingende kiaga na insulin nayo yaba namba ibere iga carbohydrate ya insulin yaba produce nyingi mono protein yaba namba ibere fats amafuta talikogera insulin nkogera insulin take produce and that's why new research ya jene ki abantu bali babwato burire bwa diabetes ekero bakolia mafuta mange taliko balenta na shida because mafuta talikogera insulin never produce nyingi mono. So nkobere face bali so bone it is swali ngeri nkikera gere omubiri ogo be resistant to insulin nambe yemu omubiri oro monene mono omubiri oro monene saidi nkogerera omubiri ogo otowiwira machiko ya insulin. So obesity nkore kolento nere ko otware insulin resistance ekento kende ya kabiri lifestyle mujibano lifestyle bali bakunywa sigare so bonge namaru bono nkogeraru buri mubero lyo chiko over resistant to insulin. You see
egento kende keragere over resistant to insulin is lack of exercise. Tuliko kora exercise ndio mazoezi. So onye tuliko kora mazoezi onye sukari nyingi okorereki. Insulin gwende kiseli chiko kubolinga ki wona ko tuliko to mazoezi. Sukari ko to ne yakitokorereki. Tokorereki umubere. Kagera tukaranse kuri mwamba kamarugo. If you are not doing a lot of exercise, then you're prone to orewe sukari. Again, to kende nkere kyo mwende den kwanire. So to atevira again to konta resistant. Again to kende konto orewe sukari is family story. Bali babuga to orewe se family nko nderi. Nko bwati bole se nderi. So na baromba wente wekinga. Tunaona alafu yento kende hata getuko kwanira nekelinga oburewe sukari na botora nyore okoba chi minerals chite so mubere. Kuna southern minerals chiko konya esukari tebase kogenda igure samanyinga. Muna wano ntubuga teo moni kurukunga chromium. Chromium is extremely important ese mangana kurukunga carbohydrate metabolism. So oligere litenda gote nkikara abantu wata ngoja ndubuga sukari. Abantu bali bakara bakuru. Bakalira oboli. Oboli because bugwate chromium nyingi. Amaemba abwata a lot of chromium. Konyonga chromium gokonya yarengesa amangana kurukunga carbohydrate metabolism. So kwanyora abantu amba kanyole buriwe sukari nabono tokonyora. Lakini bono iga tiganda koroki. Bono iga kwali obusiboli bwa rusibwe ngozi yesiko. Ne ngozi iri yesiko na erere na ikona chromium. Kwali nini unga wa chapati ambaye ni nyeupe. Ile ngozi ya nje ambayo imetolewa, ile ndio ngozi ambayo ni ya maana manake iko na chromium. Na chromium ilikuwa inaangalia sukari isije kaenda juu ama chini kwa mwili. Mbie mona sana umwanchi umurigereria chingaki ogendete kubwatia umurubiliga ase tugukwanira oburire bwa diabetes na togendete gosemigwanere Dr. Kena Moses onyere kwa baka gukwanira oburire obo otomanyiri mboroireki nande na kibogo cha aso mubirito kone daktari ngwa kwanira gestation ekero montabwa tuburire bwa diabetes umwanchi mulia na rotumira ujumbe yayo koboli ekero umusubati bwatiranidi acha be diagnosed na bwate oburiro bumbo ene gosago chikogendera na ndembolete effect ya somwana. Yes. Number 1 ekero musubati aibwatiraneti esukari ya egende iguru ngochere ya wena ekera nyoriro umwana na besukari irekwira nebe nomu. Okay, mbali bande bakeigo a few of them, you know, maybe 1 out of 10 era angetirana. Lakini nkoiranire ya ogwena. Lakini I've said this. Nyore koirana egwene. Onye kwanyode shida mune kwanyode sukari yage kagenda igoro enga kyibwatiraneti. Manyanga kana wora sikonyoro burubwe sukari. So be careful. Ngo affect yero mwana. Ekero umuntu abwate sukari yere igoro. Nando ibwatira ntinkolentero nkosali ngo affectira umwana. Yes. Origeri abana bali bakoyiboru. Babwate chikiro chinyinge. Umwana kwiburo bari osine chikiro around 4. Ine dalili ya korokinga na bora sikonyoro buribwa sukari in future. So umwana nkobale overweight. And umwana okoba overweight mbobe. Teribuya. And that's why chikiro njwe koba muono chinyingi. Neche mulendera nemechandende later on in life ya. Nara ogoteba daktari nga niga ibwatiraniti lakini okonyora amagoraye analite kobimba kero kende no burere bwa diabetes borabe. Not necessarily. Tali lazima. Ekero umuntu ibwatiraniti na bara bimbe okoba kisababu bero sisatu. Sababu ntangani izo mono changes. Chiomoni chirichi ayemoni ile kurukunga progesterone nko retain yere water nko gari kinjira kiri chigoke nko lentere ntunga vasodilation of the blood vessels wona macha mange nko gachwale so mubere nandi kinjira kiri nko yokakire side che na wokire ya mache se ekere njira yegokire emente ko ira manyinga mange senseme onye ira manyinga mange samagoro bono konya macha tali kurubu tali kwira na bwango because of the dilation. Again to kende umwana nararete
enchereria kumukia manyinga kurunse go chigoro tokorukana inferior vena cava bono mwana ngo cyarorarira ko anyirarira manyinga anya gutarangora irana beragere umusubati abimba maguru nebinde binga daktari ndito bwatere gabo toraso asensemo ya kabere ye studio to koirana nabo komanyo mwanchi muri embi manyerere kibirio ara yeligereri amanyanga nabwate oborero bwiga bwa diabetes nabo oborero bwiga bwa diabetes complications kichira ebibora leta so mubiro ito nabo igondo chikwemanya nchira kitoranyara kwa to gwetanga asoborero bwiga bwa diabetes nabo igo nakiboranyare ko babo kubweni go mwanchi muri to basagoskatora to basakonyegera tiatoraso ase omotimo komo kaigo to koirana ntwemanye amange Ndizi TV ubwansu bw'omugusi enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu cy'Kisii nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokorera bundi buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokorwa conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamanya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obiyakigima omwanchi omuliyere nande ngokwaligane asensemo ya kabere chinga kitogendete gusanganere Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit Clinic asagendete gutumanya igoro y'oburere bwa diabetes. Daktari konya tutaraso aso mutimo komokego na oteito kuirana ngokwanira toringi ngambi manyereri kibiri omwanchi omuliyere araligereri atebenga na bwa toburere bwiga bwa diabetes. Asante. Manyereri by'oburere bwa diabetes. Mbiro biri bikurukunga the main bire bitatu kumanyirege tangani no kunywa maji rioka kiu uko na kiu kila wakati unahisi kiu kila wakati ito kurukanga polydipsia polydipsia nekero kunya kuigonywa maji rioka ekimanyirege ya kabiri no goitera maji rioka ekalo kunya kuigunya guitira mache nande then okonywa mache nande kwanyaitira konywa mache nande kwanyaitira you know eyo to kunya kanga polyuria nekero guitira mache ryoka ekimanyirire kya gatatu kuligereri no kuigo enchara ryoka hanga oigutunya kuragera ryoka kwaragera ndiyo nanda keigo oiguna nenchara tokorukanga polyphagia nekero kuigunya kuragira ryoka ina bimenyero bitatu wende kulire so mubiro ebitangani unakunywa maji kwa wingi ndio unaenda chondogo kwa wingi ndio unasikia kukula kila wakati ndio karukwa bimenyero bitatu manyanga there's a problem manyiri bono binde ngocha bire muna bono okorosa sana oko igoro sterioka omoroso
oro monene ekero korosa mono umeto korosa because sukari liko endesa chiseri jayo jiko kolegas egento kende is weight loss onye kwale ngo monene kwacha konyo bulitomboyo bweliro mubiro so what is happening I was big wono mubiro no kunya koera ekero koro mubiro koera nabura nyo no koba uri sukari maisa wachi asake gosinyi korora buronge waje gutwala what we call blood vision amaisa wontali kororo litutare litatuli wona kero kuja korora litatuli ngono buri buskana wanya bwa koleki bwa soile wono ibanyiri bindo mnebyo kwaja gutwara infections nande then you know wacha kagotwara nyore ikaro kwa kinyore riyo tasike ndiri ko gwena wanya kuminga mito kiebe so ka waja ikorora ibintu munebi ibintu munebi waja ikorigereri gose wacha kagotwara numbness umubiro guchakire koba you know unaganda mikono inaganda miguu inaganda paresthesias ekera amagokaga kunya kuganda nabura yuende kibulenge kwera makana kongandire so enibanyire binde bigocha okoba oburi bwesukari delayed nini good healing karokole bintu munebi infection nande then obugo so kumuna no muswari nyabatengo ubwate yeast ukona yeast ukona pneumonia ukona you know oral thrush it's a question daktari wakwa ni iguru ya mache omwanju muri na rogendete guturigereria akuru kwa Kevin Atanja kuru right gweskimu awteba akotune korende esauri wakwa ni iguru ya mache akobona naki ekero muntu abwate oburi rubiga bwa diabetes aisa kunywa mache ngo control yere ekero muntu obwate oburi bwa sukari we cover very careful ekero kunywa mache we cover very careful kanywa mache kulingana na demand y'omubiri onywa mache amange saidi nabora anyore ngefigo yago yasarekire kagiro buru bwa diabetes ngosalibole figo ngosalibole you know kidneys so onywa mache amange nabora atwale what you call you know amachara water retention is omubiri inandira za kolente mechande menge ndio nene so you have to be very careful ekero kunywa mache obwatu buri sukari kanywa mache kulingana na demand talingonywa mange saidi nabura nyora kolente mechando iga mache nabarago konye yes na egento gekogera you know egento gekogera onywa mache amange is because you are dehydrated umubiri ogutageta mache so iga mache na maya lakini tobase konyunaro too much because you have to be careful omanya nga kyumubiro go function your kidney are they function optimally so that it was kunywa macho uranywa gusari figo kya muntu nara goteba doc ni Elizabeth akina umwa kila mahali sana mgongo miguu kichwa uchovu hadi unadhani nilichapwa anauliza doc inaweza kuwa ni sukari yani era ko rumuno mubere okaga no muntu uri kumuita bana ntoko tanga ni sukari lakini enchirengia nayo wente gochanya gitari ekero gochanya gitari ngokorani tole laboratory testing toko korera testing tuma usenda diabetes kusino bure bwa mabero kabwate kusino bure ile kige ko rwati umubiri the question ige ko rwati kutalinga no borwaire neke manyiri kya morwire gete so goikoche amorwire yo apimu egera tokolege ntogikoro kunga we rule out ya morwire gete ngatubwati omanya kurwari burungia mbiye mona sana daktari chinga kyogenda tokosanga na intwe gotomanya igoro yoburero bwiga bwa diabetes korende gwa kwanira igoro yebimanyiriro bano meto mondo nabaranyara akonya kulinda gera gusakonya kunywa macha iyo mange bina gwateba ateba mbuyale korende complications ki oburero bwiga bwa diabetes bobwate gochaso mubero ito Vientonkeyo kebwate complication chimbe mnuburi bwesukari nani kino mulike bitabo igoni nindigete gitabu gya diabetes nango batebe uri ile gitabu gya ni gya diabetes na ligeta around 2009 10 yapo ngateba nga gekuru nga the genesis of diabetes nandi ngaliga nga diabetes is a serious disease that carries long term dangerous complications igo buriro bwe sukari na obogotenya busali mubero bokole pi
ase obutali gosali bogo so obongo you know ngosali bole obongo bwago otware dementia ochake kweba you know na obora kolentere stroke eso mubere na obugururu obugocha bosali enkoro yago you see obugururu na obugocha bosali amaisago obugururu na obugocha bosali efigo yago obugururu bwesukali na burasali ebinte binge bosali ebinte binge tokwane ntogokora ngakibogo sali oburaire bwesukali ibo konyere ikinjira kya manyinga kusibugo sali kinjira kya manyinga munabona obura ntendo ikorukunga atherosclerosis atherosclerosis ne kalinjira ya manyinga tali kweyana egere ya commode the pressure so kwanyora ngubururu unabugu anyinjira ya manyinga ekobengote ekogotea then what it means manyinga tali kuchiko ikese emweri ya moino aisaine so ese emweri ya moino yachaka gusalika and that's why uri sukari bwarenta pressure bwarenta kire bogo sali umubere saidi so tigande nguburi sukari ngosali bure Kabia sana omwanji muri area chinga kitogenda tagwesemya gwetera daktari Kena Moses kurase clinic ya World Fit Clinic oyo genda tagutumanya igoro y'uburire bwa diabetes okwanere ebimanyererio nabo igokwanere chi complications oburire ubokoreta ase umubiri to genda gutuma ujumbe yago gwetera ase na mbere gabwe screen yago onye kubwate iburire lionsi otete kwemanya amange gwetera uburire obiga daktari Kena Moses noalegega na bakwira ne liboli lyago kolende daktari ngora aligiririe ujumbe cha soire narogoteba ni fana date korwa chinsemo chicha nakuru ata akuru mwako boko gukobe na boigo okugoro gukobe akobolinga oboko ngumboro byobo alafu agateba ngakera gutaka gutara okugoro kuiga kwayo kogukwama encherengia achinya gitari because yekineke manyiriyo korga nabwa tuburire gete and abwa kwende shida chia nerves chia very affected you know so the best thing no go chinya gitari tumupime tumanyenga what could be causing that that's the best way out yeah Jona Maseti korwa bangonta nyali bali masaba agotebambia mano sana ase umorobilio kulenda akoboli is diabetes controlled or cured can diabetes be reversed? Well, no, tuwajile wone se mwana treatment. Kairo bodi ya mwana treatment. Obo ile bwe sukari ntuwate amboli type uberi. Eliya abana ekorukunga type 1 ama juvenile diabetes. Ntuwate banga eliya kabere ekorukunga non insulin dependent usenga diabetes type 2. Type 1 take over reversed. Again, terminating kiringa pancreas yaye yo mwana oyo. Ebintu biri produce insulin via cool totally. So that's why korunga insulin dependent. Ngago kaibete insulin maisha yake yote. Lakini diabetes type 2 inaweza kuwa reversed. Yes. Again, tutwateba eminitinga mono mubiro yobe resistant to insulin. Mubiro tulikuwira machiko insulin. So ekerogo chantunya gitari yaito. Ntokoro ngaki umubiro wogo chikuwira machiko ya insulin. What are you doing wrong? Gekogera umubiro gotobase ko kuwira machiko. Egere twago so mutwa kumanyi. So oburwire bwe sukari obali bakwenda nyagitari. Ibagote bunga aya esukari yebonte ko gweno kunyoma lyogo maisha yako yote. Lakini mimi daktari Kena Moses mimi nasema si lazima. Kwa sababu your pancreas is producing when they produce enough insulin. The only problem yuko hapa ni mwili wako umekuwa resistant to insulin. So inaweza kuwa reversed, yes. So oburuire bwe sukari kuikumanyega azna naso nga you know chikamba ninchiro gusaba ntumbaro gusa chinsenchiro kitagete ntutogendere kurwara because to kurwara
you know, nkonyora bali chibesa, you know, nkonyora bali chibesa. Bono kwa mfano wacha nikuonyeshe. Konyora gose kwa mfano ni alcohol. Eko ba advertised ku yango konyere kuigole igubya. Ko ngane soda kwa romuntu na kuigubu anzu naigu egwete bya. Ebintu biri ko ba advertise bibuga to bwanso bonene. Bigere toruwale egira Mario ganya gocha South Africa. Kusa Mario ganya kunya ko produced. So there are people, companies, countries, which, you know, they're going to benefit by keeping you sick. They want to keep you sick so that they can benefit, so that they can keep on supplying drugs here in Africa. So this is what we have to be careful. Omuntu bwato burewe sukari, tianteveyo. Ege ndunda itamanye gitangani. Onye kubwato burewe sukari. Manyanga nuga ni iri wapi mu berogo. At least once in 6 months. Muna wono kwa mfano, wacheke mafuta, na cholesterol na kira sa manyingao. Wacheki what we call kidney function test. Na figo ya chiko kolegas, you know. Wacheki umubirogo, wacheki binte binge. Egere karugunya maiso, wacheki maiso kusengi ya kolega. You know, retinal examination. Wacheki umkojogo pimu. Oro usino bugate, you know, protein na albumin. Au makishuge bugate. Even no pimu. Blood chemistry. Yakoru. Ekero bugate diabetes. Let me tell you, Miss Kerubo. Abantu bande kero bugate mechando. Kiba kunywa Mario waruje sukari ya mbiyere agokira. Ekero gupima nkoko konyere yako tenga what are you supposed to do. Onye ne figo yage taliko kolega asubia. Enjira ndimo wono kinya gitari yeito. There's a way to rejuvenate ekwerende figo yago. Twanya what no want to bwate ndiko dandelion roots. Nto bwate soldago complex. So zekero ko ira Mario gaya asibichi figo chiago. Onye kokonyoranga there's a lot of cholesterol singira ya manyinga. Twarus cholesterol singira ya manyinga. Nto bwate cholesterol busters, you know. Onye gosenga you know all these things. Yeah, ekerogo koledu bintebi nko manyoro mubero gonka yole so that you can stay a long life. Lakini bono ndedo kwa ni treatment ya World Fit. Garabuli. Agnale tego batenga clinic ya World Fit nge wate conventional medicines cyo koroiro bwa diabetes korinde naboko kwanera tomanya kuligirira chijumbe cya soira ba nchabali mbagwa tamaboli makeiga kwanera alafu tomanya kwenda SMS. Enche ntunga kikarogo kinye gitari yaito ya World Fit. We are different. We are different. Enya gitari yaito ya World Fit. Nambe ya moto ko make sure ngesukari yago nereke wankeri takiri. Lakini kuikato make sure nga tuliko chikotwara chi complication chiri chinyinge so mubirogo. Nkibasa gocha. Enjire yakabe toko chikoligereri. Enjira ya gatatu ototagete pancreas yage chago produce enough insulin. So na kwandege ndiko rukunga stem cell therapy. Bali ba tumire stem cell therapy so visito they can bear me witness. So because bono tokobeka stem cell echi rejuvenate the cells, the insulet of langan, the beta cells chago produce more insulin omuntu lyabebya. Yeah. Nara goteba hello Kerubo na Dr. Kena eke wango eke Kena eke nene gyo kunywa machingire kieke akorukwa rogo Chris korwaraganga naboko moira neli nchinga onye tubwa diabetes hakikisha unakunywa maji glass kama hizi 10 kwenda juu. Nara goteba hi Ndizi TV, I'm Mercy from Kyogoro. Need to know whether you charge consultation fee before attending. I have ulcers and they are a threat because I'm pregnant. I've tried to use herbs but they are stubborn. And go charge to the consultation fee which is 1,000 shillings for only newcomers. Muneka romogen na liyo wakani ilibweyemu. Kuruwa butuli wakana any consultation nyonya gocha kogenderera. So I think we are the cheapest in town. Naro goteba hello Ndizi TV, my mama akona skari. Skari yake always iko juu haitaki kushuka chini. Akipimwa huwa inakaa 31. Hey, that's too high. That's too high.
Morente story itashuka, we promise you. Doc ni dama kutoka Musocho. Nilienda Gusii nikaambiwa sukari yangu tangu 2021 tangu mwaka sijai kunywa dawa, please naweza kuwa affected. Ate tunagwa to buriru we sukari 2021 lakini tanya kunyuma dioba. Aina magoso. Egi ndio wakiragera to nyuburu ryo sukari onye sukari iri yawe yakitekaira nanse ekaba normal. So what you need to do is you check, you do monitoring of your sugar level. Yeah, lakini nabugo cha kututarira again. Narogoteba, I am Peter. Will diabetes bring dry gangrene complication? Dry gangrene. Gangrene. Inaweza. Ndoche mbia mono sana ase bali bagendete gutuma ujumbe chiabo narogoteba mbia mole Frida na Dr. Moses Njene Edwin amweba nerete omochando bwenda enge konguruma. No, I mean to endenke. Ntobwata amiba yenchira ya machi. Dakitenga mune amibe yende. Ekorukunga chlamydia infection. Ngole minere yo minute. Lakini ntobwata na amibe riego toka senda. So ntobwate, protozoa, ekoruku chlamydia infection, nelienda it still protozoa, ekorukunga amiba, ekorentu na amiba histolytica. Daktari abantu babwata maswari ya mange tinkonyara gosoma chi SMS cyabo cyonsi nabo kubate clinic kyaonga ikegotoka erinde bagotalera ororo erinde bemanya mange. Asante sana Ms. Kerubo. Daktari ane Daktari Moses Kena Onsarigo. Enya gitari yeito ikurukunga Walfit. Walfit Health Centers. Ntobwate branch omuchi Okaratina. Opposite Absa Bank, tubwate branch muchi Weldoret, ase nyumba ya Kogo Plaza, first floor room 2, iga Bosongo, na tule nyumba ya Uru Plaza. Bali batamangeti Uru Plaza, gati town ya Bosongo, kuse market yesego, chiro ye town nime, ekorokunga marikiti. Ekaro kire marikiti, alia sijibuche chichire, se bakoni bitungo, bakoni kiango, bakoni samaki na bokorore nyombe ntambe elikire Uru Plaza Osoime Ochegoroba ya gatatu erumu 307 307A ninche ngotoka asenya gitalie ya Bosongo gaiga igenga kinde yonsi ogocho obisiane manyanga ninche ogocha konyorororo egere togo konye obwene. Enamba ya nesimi nabe ora ngakire no erese screen yabo na ande namba ya nesimi ere 0722 245763 ande tigangirole ere 0722 245763. Asante sana. Mbia mono sana omwanchi omurigereria olikuwa beire na intuko twagachagete egepindi ekiga gwikabono igatwa beire toikire omoelio inyora omorobiri yugani gogwo chakera litkolia Jumamosi chinsa ibere cha marogoba ekerto gwumera na nere Dr. Kena Moses okwanera amaruire onyo gotaite weekend tokwanera oborire buriogani tikwemanya nabo gototomera ujumbe yago gwetera sena mbiyerege gabwe screen yago nabo igo ujumbe yago nabo koyetuma mapema elinde togosoa somorobirio Dr. nyara kubaga konyari bagali okwiraniria maswali ali obwate inyora asinsemo che mitandao na bagotonyora gwitira Ndizi TV News Digital asinsemo ya Facebook na baga asinsemo ya YouTube na bagotonyora gwitira Ndizi TV News asinsemo ya website na bagotonyora gwitira www.ndizitv.or.ke umwanchi mulire nkuganiria obuliriro bya kinga kyogo kikomerana nere John Kebati akoletera mangana mayena baga somorobeli bwe kyombu gya siasa hereditaria ne Frida Kerubo kuganiria obuliriro bya ime ya Ndizi TV goika weekend to mirana sigeta seni nambe mo geta seni kia Ndizi TV. Asante. Omurigereria bwe television